Crossovery zalewają nasz rynek. Niedługo nie będzie już normalnych aut, to będą same crossovery, które już mają podział prawie tak szeroki jak kiedyś normalne auta. Producenty mają ich w gamie nawet 5 różnych modeli. Suzuki w 2006 roku skupiowało się ze Fiatem i stworzyło auto, które Fiat nazwał Sedici, a Suzuki SX4. To auto było produkowane jeszcze 2 lata temu. Suzuki przeonaczyło jednak swoja gama i w 2013 roku wprowadziło model S-Cross. Auto urosło, co by być konkurencją do Qashqai'a i stało się niezłą opcją tak do ludzi młodych, jak i emerytów. Młodemu spodoba się sam napęd 4x4, starszym zaś to, że silnik jest sam wolno sący i na pewno nie będzie trzeba wiele roboty i pieniędzy w niego wrazić. Rzeczywiście mam sam dość żywotno wolno sąco benzyna 1.6. Wtoro przy dłuższym użytkowaniu nie powinna sprawiać jakichś większych problemów. Ma 120 koni i niski, jak to benzyna, moment obrotowy. Przez to te 120 koni nie do końca sam czuć. O ile w mieście jest, nie ma problemów, bo tam fajnie se to radzi, to jak już na trasie trzeba coś wyprzedzić, albo jakaś wartko zmienić pas, albo coś, to już jest srogi problem, bo trzeba zrobić redukcja, bez tego się nie obędzie i ten silnik piłować. Przez co w środku jest trochę alarmu i ten klank nie do końca mi się z tego silnika osobiście podobał. Jest tryb sport, który trochę zmienił, bo dowo inna mieszanka paliwa i to auto trochę lepiej jedzie, ale to i tak nie jest to. Zachodzi pytanie, czy S-Cross jest autem, w którym możecie wyjechać z waszego zatorpconego marasem gunku i pojechać po gemuzy do sklepu. Grał, że to mnie nie smakuje. Zawies mu. Motorka pusta do krusku. Kuzyna nawigacyjna. I tu matka na rano. Po piersi do chleba. Bombonów do bąkawy. Pół kulka. Mój bezklucykowy system fajnie się sprawdza, styknie, że mu klucyk w kabzi, odpalę go na kneflu i już mogę jechać. W Suzuki zadbali, żeby moje gemuzy i maśluna za fest się nie wyczysły, bo jest sam zawieszenie wprost idealnie zestrojone na polskie drogi. Nawet jak przejeżdżą przez glajzę z Rusbanki, to nie jest w stanie policzyć, wiele ich jest, tak jak to czasem bywa w innych autach. Niestety coś za coś, bo w szybszych zakrętach to auto jest trochę niestabilne. Mam sam to progresywne wspomaganie kierownicy, przez co autem jedzie się delikatnie i bardzo lekutko.
książce mam napisane, że te auto ma polić koło trochę ponad 5 litrów, a jak powiada warci po autobanie, to ma wziąć łoziem. Nie, sam wyszło 7,5. Jest jeszcze oszczędniejszy silnik diesla, co ma brać trochę ponad 5 litrów. Kruca, fuks. Chyba się stracił. Kajo sam źle skręcił. Łopiero. Co ja teraz robię? Dobry. Teraz Wimkaj pojada. Pojada sam prosto. Za 2 krojcungi w lewo. Potem w prawo. Welek Rusecki. Prosto, potem zawróca. Jakoś to będzie. A jak się stracił takim uterenowionym autem, to obejrza, co to sam umie. Jadymy na kolej. Kończy się droga, zaczyna się pole. Yeah, wow, wow, wow. Come on, baby. Come on, baby, go. Jadymy na sanka. Na sankach zima. Zima na sankach. Yeah, wow, wow, wow. Come on, baby. Come on, baby, go. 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 Dobra, to tak. Tu zech skręcił. Tam zech skręcił. Tu zech obrócił. To jest no prosto i za 15 minut będę w domu.